Hello. Ok, si ahcun tuzan lei biaruahnak interview kan van thawk pah hna lai. Hi hika hin an kan van zohtu nan cungah kan i lawm. Share zong kha nanmah le profile cio te ah khan share kha van kan bawm cio ta u law timi zong kha kan van sawm pah ta hna. Kan van langh lonak zong a sau pah cang i tu hi. Si ahcun biaruahnak chungah kan van lut hna lai i atu zan kan i ruah hnga dingmi hi interview hika hin Butler University ah Pharmacy of Doctor an kan hmuhpiaktu hika hin leng nungak muidawh Ṭial Ku Doctor kan ti cang lai i hika hin Doctor Ṭial Chin Par he biaruahnak kan nei lai. I atu lio hi biaruahnak chung kan van luh hlai ah hlan te ah intro tlawmpal te van chim ta ka duh. Kan miphun hawi hna nih nan theih cio bantukin atu lio cu a ram kip ah buainak kahdohnak a um. Kan ram zong a buai cuahmah liopi a si. Kahdohnak a um, ngaihchiatnak phunphun kan tong. I sihmanhsehlaw nihin ni caan ah hin fimcawnnak lei, education lei kong he pehtlai in hika hin Ṭialku he biaruahnak kan van nei ve lai. Zei ruangah ti cun mah hihi mifim hna nih an chimmi cu zeidah si ti si ahcun minung hi pumpak cio nih ral a do ciomi kan si ti a si. Cu lakah mifim nih an chimmi tlawmpal te van tenh ta ka van duh hmasatmi cu zeidah si ti si ahcun command vawleicung i kan command ral lian bikmi hi zeizei dang si loin hi global war hna hi si loin illiteracy timi cathiam lonak timi hi mah hihi kan common enemy taktak a hram bik cu a si tiah mifim hna nih an ti. Cucaah cun kannih Chin miphun hna zong a ram thumnak kan phak tikah hin kan common ralpi hi zeidah a si timi hi biatak tein hin nu le pa hna nih hin tuzaan caan ah hin cun fak deuh in van ruah cio ding ah khan van sawm kan duh hna. Global war hi tahchunhnak kan van chim sin atu lio ah COVID te pawl hi bantuk hi vawlei pumpi nih kan doh ciomi a si. Sihmanhsehlaw cu pawl cu zeidah a si ti si ahcun mit hmuh khawhmi a si i mit hmuh khawh lomi kan ral cu education hi a si. Illiteracy cathiam lonak timi hi a si i an timi cu mifim hna nih zeidah an chim ti si ahcun hi bantuk mit hmuh khawhmi raltuknak le sifahnak ti bantuk hna le hi bantuk a phunphun dohdalnak zawtfahnak hna hi cu tuni ah a chuak lai i thaizing ah a lo ṭhan ko lai. A chuak lai i ni a chuah bantukin thaizing ah ni a tla ṭhan, ni tlak ṭhan bantukin a tla colh ṭhan dingmi lawng te an si. Sihmanhsehlaw fimthiamnak cawnnak timi cu kan thinlung chungah cawn duhnak thinlung kan neih lo i cathiam duhnak thinlung kan neih lo i cuticun nu le pa hna nih kan miphun hna sersiam duhnak le kan fale hna sersiam duhnak thinlung kha practical action taktak in kan lak duh hlan lo chung paoh cu mah cucu kan enemy ngan bik a si ti a si. Cucaah cun nihin ni caan ah kan ral taktak hi zeidah a si timi hi van chim fian ka duh i nihin ni caan ah kan ral taktak hi fimcawnnak ah chanbaunak lack of education mah hihi a si. Cucaah cun atu lio ahcun kan theih bantukin social media nih hin an kan den tuk cang i kan fale pawl zong zohkhenh khawh, chimhkhenh khawh an si ti lo. Cucaah cun hihi hi nu le pa caah lungrethei ngai a si i nihin ni caan ahcun zeidah thaizing kip tu ah kan phak lai, kan ton lai timi hi fiang tein kan hmu kho rih lo na tein mifim hna nih kan ral taktak cu cathiam lonak, fimcawnnak, chambaunak hi a si timi hi tuzaan caan ah hin kan thinlung in i chia hna usih law cu cuanhnak he cun hmailei ah zeidah Chin miphun nih hi ram ah hin kan va phak ve te lai timi kha cuanh chung kho hna usih timi kha tuzaan lei caan ah hin biahmaiṭhi ah hin van chim ka duh. Cucaah cun fimcawnnak khi kan ral dohnak. pakhat a lian bikmi a si bantukin kan Chin miphun ṭhanchonak ding caah a biapi cemmi kan hrampi a si. Cucaah tuzaan lei caan zong ah hin hika hin nungak Ṭial Chin Par he fimcawnnak kong he pehtlai in bia kan i ruahmi hi kan miphun caah raldohnak a si timi te kha biahmaiṭhi ah van chim hmasat ka duhmi a si. I a pakhatnak ah hika hin Ṭialku Dr. Ṭial Chin Par congratulation kan lawmhpi timi kha hika hmun in hin van chim hmasat ka van duh kan van lawmhpi. I atu bantukin Pharmacy of Doctor nang kan hmuhpiak tikah hin kan i lawm taktak. Na khuami zong an i lawm lai. Indianapolis a ummi Chin miphun zong kan i lawm. Cun kan miphun zong kan i lawm. Zei ruangah ti ahcun nu le pa hna nih hringtu nu le pa hna nih a ram thumnak kan phak tikah hin kan duhmi le kan saduhthahmi cu kan fale kan fale hi chimh ngai hna seh, fim cawnnak ah kai hna seh, degree ṭhaṭha kan lakpiak hna seh, doctor, engineer kan lakpiak hna seh timi kha kan tuak khawh cemmi, kan ruah khawh cemmi le kan duhpi cemmi hna a si. Cuticun nihin ni caan ah hin nangmah nih hin kan Chin miphun chung tein doctor, pharmacy lei, biaknak lei hmanh si lo maw, secular lei bak in si lei ah doctor nang kan lakpiak tikah hin kan i lawm tuk timi kha van chim hmasat ka duh. Cu vial cu intro ah van siseh law nangmah lei kap ah biahalnak tete lei ah kan van lut lai i tuzaan ah hin a si khawh si ahcun na family kong, na background, na sianginn kainak kong nang kan chimh lai. Nu le pa hrangah siseh, kan fale hrangah siseh, atu lio i college, university, high school a kai liomi hna hrangah zeitindah na experience ningin tip thazaang na pek hna lai timi kong he pehtlai khan kha bantuk tete kha tuzaan ah khan van share khawh nang kan van zuam te lai timi kha van chim hmasat ka duh. Cuti si ahcun a pakhatnak bik ah nangmah na innchungkhar kong te kha na khua zong a si ah Indianapolis, US zong zeitik ah dah nan rak phak timi na sianginn kai zeitik in dah nai thawk timi te zong kha na background te kha tlawmpal te van kan chim hmasat ta law kan van duh ko. Okay. Hello, ka min cu Ṭial Chin Par a si. Cun hramthawk hramthawk ah tu bantukin ton biaruah ding zongah nan ka sawm caah le ka hin caan ṭha kan ngeih caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Atu ka family background theihternak ah vun peh colh ko ning law ka pa min cu Lai Er a si i ka nu min cu Iang Hlei Sung a si. Kanmah hi Zephai khuami kan si. Atu hi ka chungle hi Indianapolis, Indiana, USA ah kan um i US kan rak phak hi thonghnih kum sarih December thla hrawng ah khan US hi ṭha tein ka chungkhat he kan rak phan. Mah cun ka rak phanh lio ah hin tangli he tlawmpal te ka rak tanh. So tangli in hin sianginn kai hi US ah ka rak i thawk. Mah cun thonghnih kum 16 ah khan high school kha ṭha tein ka dih i mah ka dih khawh in cun Butler University ah khan college kai kha kaa peh. I naite luancia May thla ni riat thonghnih le kum 22 ah khan Doctor of Pharmacy degree zong kha ṭha tein ka dih kho i ka siangkai cu kaa lim ve. Mah cucu ka background tawite cu si ko. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Atu bantukin pharmacy lei in doctor nang kan hmuhpiak tikah hin atu ka van chim cang bantuk khan na khuami zong an i lawm lai, na khuami na cawisan zong a si, na miphun na cawisan zong a si. A hleice in Indianapolis hi kan thawngpang a chia ṭheo tawn i Laimi tamnak hrat ti cu. Sihmanhsehlaw atu bantuk in hin kam khat lei ah nangmah bantuk bochan awk tlakmi kan far le kan naule bantuk nih hi bantuk in zohchunh awk tlak taktak in leadership dirhmun in hmaisuang in doctor hna nang kan van hmuhpiak tikah hin kan i lawm taktak. I atu bantuk in sianginn na kainak ah hin zei nih hin dah hmaisuang dingin hmai ah nawr dingin hin zei nih hin dah thazaang an pek cem? Laimi cu harsami sifak dirhmun in hi ram ah a phanmi kan si tikah hin lungretheihnak phunphun zong na nei lai. Chungkhar lei zong chambaunak tampi na nei lai. Sihmanhsehlaw zei nih dah inspire an tuah cem, motivate an tuah i hi dirhmun hi na phak khawhnak a si timi te kha bang kan chim ta law kan duh ko. fimthiamnak ka cawnnak ka ti ko lai teh mah ah hin thazaang a ka pe biktu le hmaiah nor chin fong chin ding in thazaang a ka pe lengmangtu hi dirkamhtu ṭha tuk tam tuk ka ngeih caah hin i zuamnak lungthin zong ṭha tein ka ngei kho ve tiin ka ruat. Ka nu le ka pa an si ah, ka khuami an si ah, ka chungkhat an si ah, ka bu zong an si ah hin thazaang tam tuk an ka pek. Ngaihchia chawva zong lawng in si lo, thlacampiaknak zong in siseh, hmuhton ah forhfialnak tete bia an ka chimhmi zong nih hin zeitluk in dah mah bantuk dirkamhtu ṭha tampi ka ngeih ko ah cun zeitluk in dah i zuam lo cun ka um khawh lai, zeitluk in dah i zuam chinchin ka herh ti hi lungput te hi dirkamhtu ṭha ka ngeihmi nih hin an ka pek. Cun Khrihfa ka sinak zong nih hin thazaang tampi a ka pek ve ka ti ko lai teh. Fim cawn college pawl kai hi cu a fawi temi a si lo. Mi cheukhat caah cun a har ngai ko. Ka ca zongah kaa harh ngai ko. Natein Khrihfa kan si caah hin Pathian he kan i hlat zong kan i naih zongah hin kan caah a ṭha bik in khua a khan ko lai ti lungput ka ngeihmi te nih hin harnak ka ton zongah siseh, thazaang tam tuk a ka pek. Ah, Pathian nih ka caah cun a ṭha bik in khua a khan ko lai ti ti lungput ka ngeih pengmi te nih hin harnak ka ton zongah hin i zuam chinnak lungthin khi a ka pek peng. Mah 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 cu mah cu hna nih cun thazaang tampi an ka pek ka ti ko lai teh. Se se a ṭha ṭha Khrihfa kan sinak nih hin thazaang hi a ka pek khun a ti. Sia hmaan tukmi si Khrihfa kan sinak nih hin zeipaoh hi thlachiat ruatnak a si zongah ralṭhatnak si zongah maw Khrihfa kan sinak nih hin thazaang kan peknak he a lam tampi hi a um tawn. Ṭha ṭha. Cun hika hin hi kan farnu Ṭialku hi a pa hi Indianapolis a ummi nih cun a thei lomi an um lai lo dah ti ka zumh. Zei ruangah ti si cun a pa hi ai pumpe taktak i hi bantuk local i sport te pawl kan tuah hna zongah hin siseh, an Khrihfabu zongah hin siseh, volunteer bantuk in hin a thiah zong hin an thiah rua lo dah ka ti. Thiah lo bu zong hin amah te hin ai volunteer peng rua dah ka ti. I hi bantuk sport te pawl hna ka kal i ka hmuh ah hin keimah zong hi ka khuaruah a har tawn. Minung ka hmuhmi lakah ka khuaruah a ka hartertu pakhat a si timi te kha mu. Mah kha van chim ka duh. I a pa hrimhrim hi a pasal i fale cawnpiak le thazaang pek zia zong a thiam tinak si. I na nu le na pa zong kan lawmhpi hna. Atu bantukin fimcawnnak ahhin minung hi phun hnih in kan um i a cheukhat cu nu le pa nih lam hmuhsak ruangah maw, nu le pa nih hehchet tiin in fial ruangah maw, education lei cawnnak lei ahhin mah nih thinlung um tuk lo bu zongin maw a cawngmi an um. Le a cheukhat cu nu le pa nih thazaang pek thiam tuk lo zongah mah lungfim tein in maw teima mi te khan um. I nang teh zei bantuk dah na si ve? Cu bantuk ahcun nangmah te hrimhrim in maw tei ama i na lungfim dah na nu le na pa nih hin dah hramhram lo in dah lam an i hmuhsak le an i cawnter zeitin dah hika zawn te kha na dirhmun te van theih ta ka van duh ko. Kei ka caah cun a pahnih in si ko ka ti. Ziah tiah cun ka ngakchia tein hin kan si zong a rak fah tuk caah hin Lailei kan um lio ah cun ka nu le ka pa zong siseh ka pi le ka pu zong nih hin kan ngakchia tein an kan chimhmi cu kan si a fah caah hin ca nan i zuam a hau. Fimthiamnak lawng nih hin kan sifahnak in hin luatnak a kan pek khawh lai ti hi kan ngakchia tein hin an rak kan cawnpiak. Mah a kan cawnpiakmi te hi ka nun chung kaa tlaih peng. Sian ka kai tik zongah hin kannih cu kan sifak, santlai lo kan si. Zei ka tuahmi poah ah hin kaa zuam a hau. I fimthiamnak lei zongah ka ṭhancho ahcun ka chungkhat zong ka ṭhanchopi hna lai. Kan sifahnak zong in hmailei zongah luatnak kan hmu kho lai ti ruahnak te hi ka ngei peng. Mah kha ka nu le ka pa nih an rak ka cawnpiakmi si. Mah cun na chim bangin minung cu kanmah te zong in hin i zuamnak lungthin cu ngeih pah cu a hau. Zeitluk in dirkamhtu ṭha kan ngeih zongah siseh, forfialnak zong hi kan nu le kan pa sin zong in midang sin zong in hei hmu kho hei mu ko hei hmu ko hmanh usih law kanmah tein teirialnak lungthin le i zuamnak lungthin kan ngeih ve lo ahcun santlai lo a si ko. Kanmah te zong in hin mi nih a kan chimh cawnpiakmi zong hi i lak thiam in a ṭhami a ṭhami si ahcun hmailei ah zeitindah a kan cawnpiakmi in hin kan ṭhancho khawh lai ti ṭha tein i zuamnak lungthin le i timhtuahnak ngeih lawng in hin kan kan chunmang cu kan tlinh khawh ve lai ka ti ko lai teh. Mah mah he he seh. Se lam hmuhsaktu zong a rak herh. Cun mah tein i zuam hrimhrim zong kha hau ve fawn. Mah tein zuamnak a nei neih lo cang ahcun a lam a pit ko, a dih ko te ko. Se kan i lawm. Fimcawnnak ah hin hlawhtlinnak hmuhnak hnga ding caah hin zei bantuk lungput dah neih a herh bik tiah na ruah? A chim zong ka chim pah cang mi bantuk khan atu hlawhtlinnak ding caah cun teirial hi a hau bik ko, i zuam hi a hau bik ko. Zei thil paoh hi kan i timh ahcun kan tlinh khawh lomi he a um lo. Natein kanmah tein i zuamnak lungthin hrimhrim khi hei ngeih ve hau. Mah hi ka ruah ning cu si. Hlawhtlinnak ding caah cun i zuamnak hi a herh bik ka ti. Atu hi nu le pa dirhmun in mu nu le pa tampi cu kan fale caah khan kan i fiang tuk lai lo i kan fale nih khan le zeidah an tuah ti zong kha a thei lomi tampi kan um. Kan fale zong nih khan zeidah option a um le zeidah kan thim lai ti zong kha a hngal lomi zong khan um lai. Kha bantuk a si tikah khan tang zeizah hrawnghrang an si nih hin dah nu le pa nih ṭha tein lam hmuhsak a herh i sianginn a kai cuahmah mi zong nih khan kan fale nih khan tang zeizah an si hrawng in hin dah scholarship sok ti bantuk cu khawh cun zei bantuk course major line dah ka lak lai ti bantuk phunphai kha mu tang zeizah hrawnghrang kan si in nan si in dah i fian hi a herh khun tiah na ruah? Nangmah na dirhmun zong in zei bantuk dirhmun na rak si lio ah dah hi na doctor line hi nai rak thim? Okay. Major le line i thim hi mi cheukhat caah cun a har bikmi a si rua dah ka ti. Natein mi cheukhat nih cun an ngakchia tein okay ka upat tikah doctor ka si lai, ka upat tikah saya sayama ka si lai ti hi mi cheu cu an i thei cang. Mah bantuk caah khan cun a fawi te. Natein hmailei ka nun chung vialte zulh ding lam pakhat i thim hi a har tukmi si. E mah mah he a fawi te lo ka ti ko lai teh. Natein keimah ka experience in ka chim ahcun high school kan dih hlan te ah khan cun kan duhmi lam he ṭha tein i thim kho u sehlaw kan caah college kan kai tik zongah lam kan lam a fawi lai ka ti ko lai teh. Ziah tiah cun hika hin cun US le bang ah hin cun options kan ti ko lai teh. Thim ding hi tam tuk hrim a um. Mah thim ding khi ṭha tein pakhat khat te kan i thim khawh lo ah khan cun kan vaivuan lai kan ti ko lai teh. Mi cheukhat zong college kan kai hnu in ka theihmi zong an um pah mi cu duh thim khawh lo in college hna kum khat hna kum hnih hna zong hei kai. Natein duh thim khawh lo in khan zong zeidah ka lak lai ti khi Ṭha tein theih loin khin kum tam kum tam deuh zong siseh sianginn kai hna haumi zong kan um. Hi a lam kha ṭha tein college college kan kai hlan te ah high school kan dih hrawng ah khan cun i theih cang i college kan kai tikah hin aw mah lam hi ka zul le kei cu mah lam zulhnak ding caah hin mah khan te pawl hi lak an herh tiin ṭha tein i theih fian ah khan cun college kan kaimi zong hi tlamtling tein kan dih khawh colh ti ka ruahnak hi si. Cun scholarship te pawl ah hin Indian ah ummi cu 21st century scholarship hi a biapi ngai, a biapi ngai. Ziah tiah ahcun Laimi cu kan kan sifak deuh kan ti ko la teh. Cun sifak deuh caah hin 21st century low income family caah hin an tuah an tuahmi si caah hin fale hi tang sarih tang riat kai in hin cun 21st century scholarship cu sokpiak khawh ahcun mah hi a ṭha bikmi a si. I mah 21st century scholarship an ngeih ah hin cun college an kai tik zongah tuition man te pawl ah khin lungretheih hau lo tein sianginn pehzulh khawh si. Mah cun Mah 21st century scholarship kha Tang sarih tang riat te pawl ah a sok lomi nih tang kua lei te pawl, tang hra lei te pawl ah teh soknak chance a um ti maw? Ka theihmi ah khan cun um ti lo. tang tang kua thok cang hnu khan cun a tlai tuk cang an ti. Keimah ka experience ah ka theih lomi cu pakhat khat um ahcun a um sual kho men natein ka nau le zong siseh, ka hawi le hna zong siseh, ka bawmh khawhmi ah hin tang riat an dih hnu in cun soknak chance a um ti lo ti ti ngawt hi si. A dang a dang scholarship sok ding te a dang a lam um ti ma? Oh, a dang scholarship cu sianginn kai kan i thimmi ah hin scholarship sok ding hi an tampi. Atu high school kan kai lio ah hin cun a donghnak tang 12 kan kai ah hin sianginn te pawl hna kai ding kan i thim. College te pawl hna kan hei tlawng, kan hei leng hna. Mah i sianginn kai te pawl mah university ahcun ka kai lai ti application kan tuah lio ah hin scholarship an tuahmi tete hi sok hram kan i thawh hna seh. Mah lio ah hin a biapi ngai. Mah mah cun atu college phunphun zong nih hin scholarship siangngakchia an pekmi hna hi aa dang cio ve cu. Keimah keimah ka experience in cun Butler University kai ka rak i thim ah hin scholarship hi atu cu a tuah hmanh an tuah ti lo. Mah scholarship atu a min a min hmanh ṭha tein ka thei ti lo. Mah cu ka rak sok ruangah hin anmah zong nih hin scholarship kha tam deuh an rak ka pek. Siangngakchia a dang an pek lomi hna zong mah scholarship te kha ka rak hmuh i mah kha ka rak sok i Pathian ṭha i mah zong kha ka rak ngah ve. Mah ka rak ngahnak thawngin khan ṭha tein zong in Butler University private university si ko na tein tangka phaisa lungre hau lo tein mah kha ka rak kai khawh ve. Kha high school kai lio tein khan college rak sok lio te hrimhrim ah khan mah college nih hin zei scholarship dah siangngakchia a pek hna, zeidah zeidah opportunities um ti khi ṭha tein rak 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 let la ka ti ko la teh. Ṭha tein rak kawl a hau. Mah cun rak sok zok khi hau ka ti ko la teh. Si si. Okay. 21st century kong te kha van in hal ṭhan ning law. Kha kha zei bantuk nih dah an qualify khawh? Ami kip nih qualify awk a ṭha maw? Kan fale hrangah maw? Mah kha kha tahchun ah Indiana Chinmi tammi kan si tikah kha bantuk kha nu le pa nih van sok piak ding ah khan maw? Fale ca a thiam deuhmi lawng maw an qualify lai maw? Zeitindah si? Atu 21st century he tang sarih tang riat ah sok a si. A sokmi cu kan sok lio ah hin cun kan income hi an zoh deuh. Income a sang deuhmi cu a caan caan ah cun ngah lo hmanh in um khawh a si. Natein income kha anmah nih limit an tuahmi a tang ah khan um ko ahcun 21st century hi siangngakchia tam deuh cu pek an si ko. Natein mah kha approve an an tuah hnu ah khan na high school i siang na kainak kha an zoh ṭhan. Kum li chung high school na kai lio ah khan felfai tein a um maw? A bianabia ahcun rules te pawl hna buar lo, buar a ngah lo. Mah cun a GPA zong kha 2.5 ma si 3.5 cung ah cung ah a um peng a hau hei ti le mah cun felfai tein sianginn absent lo in kum kum khat chung an tuahmi ah ṭha tein a kai peng hei ti phun in khan anmah te nih khan anmah nih rule an suaimi kha um ve. Mah kum li chung na nunzia le na hmak an in zoh an in zoh i mah anmah nih a ṭha ko ti an in ti ahcun college na kai na kai tikah khan an rule kha na buar lo ahcun kan ti ko lai teh ṭha tein scholarship zong kan hmu ṭhan ve lai. Mah ruangah khan 21st century a ngeimi caah cun high school kum li chung kai ah hin felfai tein kai zong cu hau ve cu. Si si kan i lawm. Se scholarship kong ah khan kha vial kha van si seh law high school khualei lei kha cu an upa deuh cang i anmah tein khan an virhkhoih khawh deuh ko cang lai. Tang sarih tang riat karlak hrawnghrang tu kha nu le pa nih khan ṭan van lakpi le zeilo kha hau caah khan mu nu le pa nih van theih awk van ṭha deuh seh tiah khan ka van focus deuh mi kha a si. I atu ah hin Butler University ah hin na kai tikah hin zei ruangah dah Butler University hi nai thimnak si zeidah a ṭhat khunnak a si timi te kha mu midang zong nih va kai ve ding ah zeitluk in dah a ṭhat timi te kha nang kan van chim kho hna maw? Okay. Kan fale cu ca zong ah zeitluk dah a si lai timi kha mu. Atu ka kainak sianginn Butler University cu midang ka chim a chim zong ka chim cia bang khan private university si i a man zong he a fak deuh ko a dang college nak in cun. Natein keimah ka caah cun mah sianginn kai ka rak thimnak he an pharmacy program he a ṭhat caah seh pharmacy cawn ding kaa thim cang cang ah khan cun zei sianginn nih khan dah pharmacy program hi a ṭha bik in siangngakchia an tuahpiak hna ti hi research ka rak tuah. Research ka rak tuahmi ah hin Indiana ahcun Butler University hi a ṭha bik an rak ti caah khin aw aw mah cu kan inn zong he aa hlat lo Indiana te a ummi si fawn. Mah ruangah hin Butler University kai ka ka thim ko la tiin thimnak ka rak tuah ka ti ko la teh. Si si si. Private sianginn si pharmacy lei ah Butler University hi a ṭha deuh khun tinak a si maw? Cun teh pharmacy of doctor zong hi teh zei ruangah dah mah hihi nai thimnak a si? Nangmah nih na interest mi hrimhrim maw a si ko mu? Na ngakchiat lio hrawnghrang tein na rak duhmi hna a si maw timi te kha? Ka ngakchiat tein hin ka rak duhmi cu saram doctor si hi kei cu ka rak duh. Ziah ti ahcun kei cu uico te pawl, saram te pawl khi duhdawtnak lungthin khi ka ngakchiat tein ka rak ngei cang. Atu he kei cu sa zong ka ei lo ka ti ka Mah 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 tiang tiang in cun saram cungah hin kei cu duhdawtnak ka ngei ka ti ko la teh. Mah ruangah hin kei cu ka upat tikah saram doctor ka si la ti hi ka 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 rak i ruah pengmi si. Natein high school hrawng ka rak kai lio ah khan ka nu le ka pa kha ka rak chimh hna. Ka nu le ka pa nih khan an lungre rak thei tuk. Aziah saram doctor cu ya dia cun lai lei kha cu saram doctor te pawl hna hi si kha cu an rak theih bal mi zong kha si lo. An ruahnak nih a rak phanh mi zong kha si lo. Mah ca khan aw a si khawh ṭung la lo an ka ti caah khan aw nu le pa chim ngaih lo cu ka ti i mah ruangah khan aw si lei cu kaa tim ko la ziah ti ahcun ka pi le zong a zaw a ngandam lomi an si caah si lei hi ka kal ahcun a ṭha bik ko lai. Mah cun ṭha tein zong in pharmacy school hi ka dih khawh ahcun pharmacist hna ṭha tein ka si khawh ahcun ka pi le ca zongah an ngandamnak lei ah ka thlop kho ve hna lai, ka bawmh khawh hna la tiin hin pharmacy school hi ka rak thim ṭhanmi si. Si si. A ṭha tuk. Saram dawtnak thinlung na rak nei tinak si cu minung saram zong dawtnak thinlung na neih si ahcun minung cung zongah dawtnak thinlung hawi hlei na nei ko lai ti a fiang. Ka theih balmi cu nurse te pawl hna khi doctor nih an thim hna, an zoh hna zei lo ah hin an mit an mitmu hrimhrim in hin an zoh hna i nurse a ṭuanmi, sibawi a ṭuanmi hi cu hawi mit he an i lo lo ti si. An mit te hrimhrim hi a nuh deuh, a nem deuh ti si. Chim duhmi cu mi cungah zawnruahnak thinlung kha maw kha bantuk kha an rak nei deuh ti si. An mit te hi a nuh deuh ti khi si. Mah cucu ka theih balmi si. Ai sai hna ma dak maw? Si. Kan i lawm. Atu Pharmacy of Doctor hi hawi nih zapi nih van cawn cio ding ah teh zeitindah a har maw? A luhnak hna khi interview ti bantuk hna a um maw maw? Zeitluk dah a har? Kum zeizah hnu ah dah atu hi na lim? Keimah ka sianginn kainak ah hin cun pharmacy school hi kum ruk ah ka dih. I mi cheukhat ka kai ṭimi cu mi cheukhat cu sianginn bachelor degree hna a la ciami zong hi pharmacy program ah hin luh ding ah hin pharmacy school a pehmi zong an um. Ziah tiah cun pharmacy program professional program kan ti ko la teh. Mah luhnak ding ah hin interview zong ṭha tein a kan tuah i mah interview kan awn lawng ah hin ṭha tein luh khawh si. Ka kainak Butler University nih hin program an ngeihmi cu kum ruk ah pharmacy school dih khawhnak program hi a kan tuahpiak i mah ti hi ka caah cun a ṭha tuk ka ti. Ka kai lio ah hin mi cheukhat cu undergraduate hi kum li an kai. Kum li an kai i kum li an dih hnu lawngah hin graduate school hi an thawk kho. Natein keimah ka kai ah hin cun kum hnih lawng hi undergraduate ka kai i kum hnih ka kai khawh in khan Butler University ah pharmacy program ah luh khawhnak ding ah khan ka rak sok kan rak sok cio siangngakchia nih khan i mah khan interview zong ṭha tein a kan tuah. Mah cun kan mark te pawl zong kha ṭha tein a kan zoh i mah ah khan a luh khawhnak ding ah khan acceptance a kan tuah khawh lawng in khan pharmacy program taktak hi kan rak thawk kho. Mah kha keimah experience a si ka ti ko lai teh. Interview na tuahmi hi zeitluk dah a har? Zeitluk in dah nai na thinlung ah philh khawh lo ding in nai chinchiahmi um maw? Zeitluk dah a har interview na tuahmi? Hi Interview pharmacy a kan tuahmi kainak hi ding ca hin. Oh, interview a kan tuahmi hi kan hmak kan hmak hi interview pakhat si ka ti ko te kan hmak kan zoh. Mah cun interview a kan tuahmi ah hin thlakhat chung ka ti ko la teh thlakhat chung he sikhan pakhat khat ah si an tuahnak ah khin a kan ṭuanter. A man pek lo in mah a kan ṭuantermi khi a kan zoh fawn. Mah khi kan interview pakhat zong si ve fawn. Ca an cawnmi zong a ṭha tein aa chinchiah ko maw, si te pawl hna hi a thleidang kho maw, zei si khi dah zei ca zei zawtnak caah caah dah si mah cun a zawmi hna zong ṭha tein chawnhbiak a thiam maw hei ti le mah cun doctor te pawl hna zong he ṭha tein aa chawnbiak kho maw te pawl hi interview phunkhat in a rak kan tuah fawn. Thlakhat chung kan ti ko la teh kan experience te zeitindah kan i cawlcangh kha ṭha tein a kan zoh fawn. Si si. Mah in cun interview taktak cu in person in khan sianginn kan kainak i professor doctor degree a la cia ve mi kum kum hra kum 20 chung pharmacist hna a ṭuan cangmi nih khan interview an kan tuah i mah cu mah cu a si ahcun mah mizaw hi na ngeih zei zeitindah na thlop lai, zei si kha dah mah mah a zawtnak caah hin na pek la hei ti pawl ah khin recommendation tuahnak ding khi a kan hal. Mah kan rak tuah lio ahcun siangngakchia bang ka kum zong kha a rak no a rak no lio a si i a ther bak in ka rak ther natein ṭha tein ṭha tein ka dih kho ve ko. Mah mah kha ka experience si. Si si. Vei ruah lengmang ah hin nan khuaruah ning le nan khuatuaktan ning nan quality hi a ṭha taktak la. US ram cu high school hrawnghrang te hika i kaimi hmanh hi ca an chimhmi hi hika hin high school ti bantuk online ti bantuk tete zong hi pikpak cun ka tuah lengmang le an ca chimhmi hi high school level hmanh hi kan Kawlram i university nakin hin ṭha deuh rua ka timi khi si mu. Hika i pharmacy doctor te pawl interview nan tuahmi le zeilo hi cu nan thluak nan khuaruah ning hi nu le pa nih hin cun a phak phak khawh ding ci hi nan si ti lai lo, a celh celh ding hi nan si lai lo. Doctor kong he sii kong he kan i ruah lio a si caah mu knowledge ah knowledge khan ah van in hal ko ning law doctor ti lawng he kan theih le zapi zara cu sii lei doctor hi bantuk ahhin doctor he phun zeizah hrawng dah an um i zei bantuk doctor hna khi dah a sang cem le a ṭha cemmi dirhmun a si timi khi knowledge bantuk tein bang kan share ta law kan duh ko. Okay. Doctor hi sii lei zong in doctor hi a phunphun in a phun tam tuk i kei nih cun a thei hmanh ka thei cawk lo ka ti ko lai teh. Natein doctor kan timi ah hin kan kan mipi nih kan theih deuhmi hna cu doctor um, doctor of osteopathic medicine DO le doctor of medicine hi an si. Anmah hi doctor sizung te pawl ah ṭha tein a a a ṭuanmi mizaw a thlopmi khi an si. Mah cun an specialty zong nih khin doctor khi a danter hna ka ti ko la te ziah ti ahcun US ahcun a theih man kan theih cio dih ko hna lai. Mit doctor hna an um, kut doctor hna an um, ke doctor, cuap doctor hei te mah khin a phunphun in khin doctor lam khi tampi um ve. Mah cun US ah hin cun hlawh lei kan chim ko ahcun um, hlawh nih hin a caan caan ahcun bia a khiak a khiak ngai ka ti ko la te. Um, surgeons he surgery a tuahmi doctor he an lahkha sang bik. Um, a har zong har bik ve. Surgeons te pawl sinak ding caah khin cun doctor degree na lak khawh in residency hna na tuah a caan caan ahcun kum 14 cung hna khi sianginn kai in an rau. Mah an si hnu ah khan surgeon ṭha tein an si kho. Surgeon tiang tiang a phanmi hna kha cu kum khat ah khin tingli tingnga hna an lahkhah hna seh. Mah hihi a har bikmi ka ti la maw? Mah cun Laimi zong nih hmailei cu i zuam hna a si ti keimah ka duh ka duh bikmi a si. Mah tiangtiang hmunhma hna khi Laimi zong nih khin hei phan kho usih law ram ṭha kan phak tikah hin ti hi ka saduhthah cu si. I keimah ka cawnmi he i pehtlai in ka ti ko lai teh. Pharmacy pharmacy ka cawn caah hin pharmacy cu pharmacy zong cu phun tampi um ve. Pharmacy ah khin atu sii kan kan va laknak pharmacy i a ṭuanmi pharmacist khi an um. Mah cun sizung ah mizaw a thlopmi pharmacist zong khi an um ve. Mah cun Meter chiahnak te pawl hna inn he i pehtlai in pharmacist meter a thlopmi zong khi pharmacist mah dang tein an um ve. Mah cun cancer a zawmi te pawl zong khi an si te pawl khi a caan caan ah cun a complicated ngai ka tikah teh cancer te pawl chemo hna an tuah, radiation hna an tuah caah khin mah bantuk he mah bantuk he a ṭuanmi mah bantuk ah a ṭuanmi pharmacist khi specialist an um ṭhan ve. A phunphun in pharmacist khi an um. Tu keimah cu sianginn ka dih hin in hin community pharmacist khi si tu si atu kai kaa thimmi cu si. I lahkhah zong he atu pharmacist cu sianginn dih in hin kan rian kan thawk lio ah hin lahkhah he cu surgeons te pawl atu doctor sizung i a ṭuanmi te pawl nak in hin cun a sang lo. Natein kan thawk lio ah hin ting khat le thong 20, ting khat le thong 30 hrawng in hin thawk a si i mah cun a kum nih a kum khan a kai ve. Mah cun special thi hna khan a ngeih ahcun special thi na ngeih ning in khan a kai ve. Cuticun si. Se se. Se tei nan rial i kum nga kum ruk tei nan van rial i atu he ngakchia te na si rih ko le natein tei van rial tak ah hin cun lukmalak ah doctor nan i van benh ko cang. Doctor nan i van benh cang hin cun nan chan chung credit nan nei cang i mu. Cun a lahkhah zong cu a tam. A lahkhah zong cu US dollar in a ting leng a si fawn. Cu pinah cun atu cu credit kha nan nei cang i credit kha a biapi tukmi a si. Atu kha tu kha kan theih ko kha zeilo biahmaiṭhi a van la ta ning law atu kha Johnny Depp le Amber Heard hna taza an i cui kha mu. Johnny Depp kha zeidah si ti si ahcun a credit a rawk dih te ko usih. A darling nih a credit a hrawh. Taza an i cuinak ah tangka a million in a dih. Taza cuinak hna i tangka a million in dih cu ti khi ruah le chim a fawite. Asinatein kha tangka nih khan a credit a rawkmi kha a remh kha Johnny Depp kha mu. A credit cu hlan i kum li kum nga chung a rawkmi kha remhnak ding caah khan tangka a million kha a hman. I van chim duhmi cu zeidah a si ti cun minung kan credit kha zeitluk in dah a rak biapit mu? Min ṭhat timi hi min timi hi a rak biapi tuk. I atu cu nannih cu min ngei nan si cang. I nan lahkhah zong cu ṭha fawn, min ngei nan, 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 nan si fawn cang. I kan miphun caah bochanmi nan si i nihin ni caan ah hin Laimi nih saduh kan thahmi cu ramthumnak kan kal lai, kan fale doctor engineering hmu hna seh, cun kan ram a rawkmi zong an kan sersiam piak ṭhan lai, kan ram te zong an kir lai ti bantuk te kha nu le pa hruaitu leader hna nih kan i ruahchanmi an ruahchanmi a si. Cucaah cun te nang teh hi zawn ah hin doctor zong nang kan lakpiak. Cu tikah kan ram zong khi va ṭha sehlaw kan ram ca zong ah hin teh hi na fimthiamnak hi zeitindah na hman lai? Hman nai tim maw? Hika US ram lawng ah hin dah na hman ko lai? Zeitindah cu bantuk cu ruahnak le planning hna na neihmi te na thinlung chungah ummi um el maw? Mah hi US kan rak phak ka te zong in kei cu ka rak ruah balmi si. Ziah ti ahcun Lai, Laitlang ah a ṭhangmi kan si caah hin Lairam caah hin dawtnak cu kan ngei peng ko men la dah ka ti. Aho paoh khi Laimi kan si ahcun mah cun ka hika ram ram ṭhatnak kan phanh tikah hin fimthiamnak kan cawn tikah hin kanmah ca lawngah si lo siang ka kai tikah hin keimah ca lawngah si lo ka chungkhat ca zongah si ka ram le miphun ca zongah si tiin hin lungput hi ka ngei peng. Mah cun ka dih tik zongah hin high school ka kai lio hna in ka pa zong ka rak chimh balmi cu kei cu ṭha tein siang ka dih khawh i college hna ka kai khawh ahcun a hramthawk ah ka tuah te dingmi cu kan khua ah hin sianginn ka sak lai ti hna hin ka saduhthah ka saduhthah rak si. Ziah tiah ahcun kan ram kan dawt ahcun kan miphun kan dawt ahcun zeitindah kan ram hi a ṭhanchonak ding caah hin hmai kan fonpi la ti hi kan i zuam cio hau pakhat cio hi. Ziah tiah ahcun kan ram a sifak tuk i kanmah lawng nih kan kan ṭhancho i kan ram le kan miphun zong an ṭhancho an ṭhancho ve lo ah hin cun ngaihchia tuk a si ka ti ko la teh. Mah cun kanmah fimthiamnak a cawngmi nih hin kan ṭhanpi hna a herh, kan hruai hna herh, hmailei kan kalpi hna herh. Si, dik bak mi si. Zeipaoh hi sifah ruangah hin thil hi duhning in a kal kho tawn lo i sihmanhsehlaw atu bantuk in fimcawnnak lei ah catang sang nan van si tikah cun nan lahkhah zong ṭha cang lai. Lahkhah a ṭhat tikah cun atu bantuk nan credit lawng in miphun nan cawisan si loin nan chaw le va zong in khan ram le miphun zong kha nan van sersiam khawh te lai. I ruahchannak tampi kan nei ko. I cuti si ahcun hi pin leng lei ah hin teh mu hi pin leng lei ah hin teh rian na ṭuan kho colh lai maw? Atu doctor na van dih i zeitluk hrawnghrang dah hi karlak ah hin caan na van lak rih lai? Direct in na ṭuan kho colh lai maw? Atu sianginn ka dih lai January thla ah khan atu sianginn ka kai pah in hin Meyer Pharmacy ah hin kei intern ka ṭuan ka kai chungah hin rian ka ṭuan pah. Sianginn cu weekdays ah hin ka kai i zarhteni ah hin mah ka ahcun ka ṭuan tawn ka ti ko la teh. Mah ruangah khan January thla hrawngah sianginn ka dih hlan ah khan Meyer nih khan sianginn na dih in hin kan sinah rak ṭuan ko ca an ka ti i offer letter an ka pek. I mah kha anmah sinah rian peh zulhnak dingah khan kei zong nih an ka offer mi cu ka cohlan ve hna. Mah ruangah khan atu hi grad intern kan ti ko lai teh. Ka cawng lio mah pharmacist sinak ding caah han ka rian ṭuan pah in mah kha ka cawng lio i license hi ṭha tein pharmacist tling sinak ding caah hin atu lawyers te pawl nih bar exam an awn a hauh bantuk hin keimah zong nih NAPLEX an timi camapuai kha July thla ah ka phi ve la. Ka phi ti ka awn khawh in khan ṭha tein pharmacist kha Meyer Pharmacy ah ka ṭuan la. Mah cu ka pehzulhnak cu si. Na lawm. Atu na kai liomi hi na dihmi hi kanmah Laimi chung in teh a dih cangmi hna an um maw? A kai cuahmahmi te an um maw? Mah atu lei pharmacy lei doctor he. Ka theihmi ah hin cun hlan ah cun ka rak thei bal hna lo. Laimi zong Laimi si lo tu in sianginn ka dih khawh in hin pharmacist degree ka van lak khawh in hin minung ka chawnhbiakmi hna ah oh Kawl pa pakhat pharmacist kan theihmi um i an ka timi mah pakhat te lawng cu ka theih. Mah lawng cu Laimi hmanh in si loin Kawl Kawlram mi ah hin pakhat keimah nih ka theihmi te um ka theih lomi cun an um kho ko men. Mah cun a kai liomi ah hin keimah ka hawi ṭha bik a simi sianginn zong kan high school zong kan rak kai ṭi, college zong kan kai ṭimi he hmai kum ah hin pharmacy school hi a dih ve lai. Mah cun Zei khua dah si? Mah nu Hniarlawn si. Okay. Mah cun Texas ah khan pakhat Tin Tin an ti i pharmacy school ka dih i ka hmanthlak kha Facebook ah a hmuh i hlathlainak a rak ka tuah ka ti ko lai te. Amah nih khan aw Tialku ṭha tein pharmacy school na dih i keimah zong pharmacy school kai kaa tim ve zeitindah na sianginn kainak hi si ṭha tein na ka hrawmh kho hnga maw a ka ti i pharmacy school kainak kong a ka hal. Tin Tin zong cu pharmacy school kai aa tim ve. So atu ah hin cun pahnih ka theih hna ka ti ko lai teh. Se se a ṭha ṭha kan i lawm. Se tu bantuk in US ram ah kanmah Kawlram hmanh ah hin doctor le sorry doctor engineering te pawl hmuh hi a har tukmi si i mu. I a hmumi hmanh hi kan ngaisang tuk hna i a ram thumnak te pawl i sianginn kaimi hlan chan ahcun kan pa le pawl Bible lei in sian an van kaimi hmanh hi kan rak ngaisang tuk hna i mu. Mah kha si atu lio i secular lei kap in pharmacy lei sii lei kap in doctor te pawl hna nan kan hmuhpiakmi hi cu a sang taktak khi dawkaw si ṭha te ruah ahcun mu i Pathian thluachuah si. Pathian nih nangmah hi kan miphun caah aiawh in thluachuah an kan pekmi pakhat na si timi te kha van chim chih ka van duh. A donghnak lei ah van in hal ning law atu ah hin a hram a thawk ah ka van chim bantuk in khan kan fale hi tulio kan fale hi social media nih hin an kan den tuk cang. Kan fale hi a zeitin hin nu le pa nih hin zohkhenh awk zong hi kan thiam ti lo. I sianginn an kai, an rak lawi, an ihnak khaan chungah an lut, computer, phone an dek, khakha an tuah, zeidah an tuah ti zong kan thei ti lo. Kha hika hin thil van tuah ta tuah ti ah rian fial ding le thil tuahpi ding kha le activity tuah ding kha le a um fawn lo. Kha kha si tikah an ihnak khaan rumro ah khan an kal i khata khan game maw an i celh, khata khan an si tikah kha bantuk social media nih hi vawleipi hi a van den tuk tikah khan Laimi chinchap cu fale kha practical in lam hmuhsak thiam le action in a hruai thiammi kha kan tlawm deuh fawn. Kan hmurka lawng deuh in khan kan fale caah kan fale caah a temi deuh lawng kha kan si. Laimi hi practical tak in khan lam hmuhsak kan thiam lo mu. A hoho cio kan si ah. Kha bantuk kha si tikah khan nihin ni dirhmun ah nangmah zong nih hi bantuk social media dirhmun ah na van phiat tan ve tikah hin zeitindah mah cucu na ton ning a si maw? Na yin sign ning dan a si. Hihi kan fale pawl kha bantuk in a ummi hna kha zeitindah nu le pa nih kan zohkhenh hna la? Zeitindah lam kan hmuhsak hna la? Zeitindah idea kan pek hna la? Timi kha atu hi keimah ka dirhmun zong in ka fale ka zoh hna tikah khan ihnak khaan lawng te an um cang. TV tel van zoh tu ka ti zongah minute panga pahra an zoh huam ti lo. Kha mah cucu van tuah tuah u ti ding ah khan le activity tuahpi ding kha le US ram ah cun inn chungah um si tuah ding a um fawn lo. Kha te khan ihnak khaan kal ding lawng kha an caah khan a taang ko. Kha bantuk in khan social media nih khan an thluak kha a hrawh tuk cang. I hi bantuk hi zeitindah nu le pa hna nih hin kan fale hi kan ṭhithruai ning hna a si lai timi te kha tip van kan pe bang tuah law kan duh ko. Amah ka zawn te he kei cu kaa harh ngai ka ti ko la teh ziah tiah cun fa zong ka ngei rih lo cu a chim a chim kha cu a fawi te. Mah cu mah cu kan tuah hau mah cu mah cu kan tuah hau nain tuah taktak ding khi thil khi a har a har tuk mi an um ṭhan fawn. Mah cun keimah keimah tein fa zong ka ngeih lo tikah zeitindah kan fale hi kan zohkhenh na la ti keimah nih hei chim khi ka ka harh ngai ka ti ko lai te. Natein ka ruah ning ah cun keimah nih hin ka nu le ka pa zong hi tihin si hna seh. Mah cun keimah zong hin hmailei khi fa hei ngei kho ning law ka fale he hin mah bantuk relationship he i pehtlaihnak he ngei usih law ti ka saduhthah mi cu um, nu le pa karlak nu, nu le pa le fale karlak ah hin theihthiamnak i pehtlaihnak ṭha ngeih hi a biapi tuk ziah tiah cun keimah zong he ka experience in cun ka nu le ka pa he kaa naih deuh hna i ṭha tein hawikom bantuk in ka umṭi hna ah khin cun ka upat deuh hna ka ti ko lai teh. Ka upat deuh hna an cungah dawtnak zong ka ngei deuhdeuh. Mah ruangah hin thil an ka chimh tik zongah khin ka dawt tuk hna caah an an bia al ka siang hna lo. Mah bantuk khin keimah zong khi fa hei ngei ning law ka fale he caan hmanṭi i hawikom bantuk tein fale cungah zong hei strict tuk lo ka fale cungah ka strict tuk ahcun fimkhur ka chimh hna lai ti ka phang. I ka fale te he i naih tein hei um, bia zong ṭha tein i naih tein i ruah kho, caan zong ṭha tein pek khawh khi kaa zuam ahcun fale nu le pa le fale karlak ah pehtlaihnak a ṭhat ahcun fale zong he an an fel deuh ko la dah ziah ti ahcun thil ṭha le thil chia cu hopaoh kan thleidan khawh ko. Mah i ṭha tein kan nu le ka pa he pehtlaihnak kan ngeih hna ahcun kan nu le pa kan dawtnak hna nih khan thil ṭha le thil chia he thleidan khawhnak zong ṭha tein a kan chimh deuh lai. Thil chia tuah kha cu kan i thlachiat deuh lai dah ka ti ko lai teh. Kan i thlachiat deuh lai. Mah he keimah ka ruah ning cu si ka ti ka ruah ning cu like tip kan cheuh khawh mi hna cu si. Nu le pa nih hin fale he pehtlaihnak ṭha tein rak kan tuah deuh u, bia zong rak kan ruah deuh u. I daw hna i si. Nan strict tuk ahcun kan fim kan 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 fimkhur deuh ka ti ko lai teh. Soft discipline, soft disciplinary he kan thiam lo te ko Laimi cu. Kan fale kan chimhhrin ahcun a hro in kan hro colh hna te. Si, soft disciplinary kan thiam bak lo. Keimah zong ka si, ngakchia kong ngakchia he van pehtlai ah hin cun ka thin hi tawi colh rua ti awk khin um i. Si, a ṭha. Cuti si ahcun nu le pa ah hin rianṭuan cu a hau le nangmah na ruahnak te hika hin mang kan cheuh tuah law. Fale hmailei hlawhtlinnak taktak ding caah hin nu le pa nih hin inn ah hin umpi a herh ko tiah na ruat maw? Nu le va rianṭuan ti bantuk kong he pehtlai in maw? Kan nu le nih hin cun inn ah hin sianginn kan kai chung ah hin cun kan umpi ko hna seh. Law cutite cun sifah bu zong an tei kan rialpi ko hna seh na ti maw? Asilo seh nu le va zong in rian an ṭuan zongah fale zong kan i zuam ve si cun hlawhtling dingmi cu kan hlawhtling ko lai na ti dah? Ka zawn te hin rianṭuannak kong he pehtlai in hin na hmuh ning te van kan share tuah law. A si khawh ah hin cun nu le pa rianṭuan a hau ah khin cun a hau ko ee. Pawcawmnak ding caah cun natein nu le silole pa le tal hi pakhatkhat inn ah hin fale ṭhan lio ah khin cun hmet lio ah cun ka ti ko lai teh umpi ah cun a ṭha bik ka ti. Ziah tiah cun nu le pa hna rian ṭuan tak in fale hna mah te inn ah te pawl um e mah tein kan i take care ka ti ko lai teh. Ah khin cun lam kan pial a fawi deuh. Chimhrintu kan ngei ti lo, lamhruaitu kan ngei ti lo, kanmah duhning paoh in kan um kho. Mah cun sikan zong ṭha tein kan ngei ti lo. Ziah tiah cun chimhrintu an um ti lo. Cuta kanmah duh paoh in zalong in kan um. Mah mah ruangah khin pakhat tal he cu inn ah hin fa he hin umpi umpi peng khawh siseh law cu fale caah hin a ṭha deuh ko lai dah. Mah cun nu le pa zong caan fale he hman deuh ahcun fale zong nih nu le pa zong i neih deuh seh. Keimah ka fiam hin ka pa he kan i hlat deuh. Ziah ti ahcun ka pa he rian ṭuan deuh. Mah nih a fianhmi cu kan nu le kan pa caan kan hmanṭi deuh mi nih mi hna le kan i neih deuh mi hna cu kan lungthin ah kan i neih deuh hna, zei paoh zong kan chimh duh deuh hna, kan dawt deuh hna ka ti ko lai teh. Mah bantuk nu le pa zong caan pek khawh in fale he umṭi khawh peng si ahcun nu zong siseh, pa le zong siseh, fale nih kan i neih deuh khawh hna lai. An chimh zong kan ngai deuh lai, a fel zong kan fel deuh lai. Si. Hika hin biahalnak a van tuahmi master in doctor hi kum zeizah dah a kai chih hal awk a ṭha hnga maw a ti. Doctor lei kap he master a um maw um lo? Si lei doctor he. A um ko ka ti ko lai. Keimah ka kaimi nih hin a ngeih i ka kaimi ah hin chim a har ngai. Ziah ti ahcun mi cheukhat cu a sining ah hin cun thil taktak a sining ah hin cun bachelor associate a ngah mi cu an ngah. Associate an ngah kon bachelor degree hi an ngah. Bachelor degree an ngah khawh in hin master an kai. Master an ngah khawh in hin doctor degree hi an la. Kei cu mah kha pakhat hmanh a tanglei lak ding kha lak lo in doctor degree direct in ka la. Ka kaimi nih a ngeih caah. Direct in doctor degree kha na kai colh ti. Si si. Mah ruangah khan experience tam tuk ka ngei lo. Natin a tam deuh cu master degree an ngah khawh in hin kum hnih an kai chih i mah hin doctor degree an la kho. Si si. Degree tam deuh nawn lak duh ah khan cun bachelor, master ti bantuk khan maw lak khawh si. Master te pawl in khan cun peh khawh ti lo zongah khan master level zong khan ngawl khawh a si kan ti lai cu. Mah kha si. Sinatein doctor direct in nang cu na kai tinak a si cu. Si si. Cuti si ahcun atu nang zong aw pakhat te kan van hal ta lai. Atu hi sian na kainak ah hin zeizah dah a dih van in hal ko ning law. Aw. Kum na kai. Ka kainak hi aw ka chim bang khan private si caah khan a man khi community college le public college nak cun a man fak deuh. Kum khat ah hin tuition lawng ah hin thong 50 hrawng thong 50 hrawng he dih ka kainak ah hin. So kum li chung ka kaimi hei tuaktan in cun tam tuk dih teh. Kum li mah cun kum li khawh in khan cun graduate school cu a man fak deuh chinchin fawn. So kum li ka kaimi mah cun kum hnih ka kai chihmi ka ti ko lai. Kum ruk chung ka kaimi ah thong 50 mah cun kum hnih ka pehmi ah khan kum khat ah thong 60 a dih kan ti ka kan ti ahcun mah khan tuaktan ahcun tam tuk te dih. Scholarship lawng tein maw na kai? Kum li chung hi cu scholarship in ka kai. Kum li chung cu loan pakhat hmanh ka la lo. Natein a tangmi kha cu ka duh zong duh lo zongah loan cu ka cawi hau ka ti i loan cu ka cawi ve ko. Si si. Ṭha ṭha. Kan i lawm. Hi ruangah hin Pengiaji education timi hi cu nusal pasal lungput neih a hau ee. Nu le pa zong nih hin khua he khi lamhlapi khan maw hmuh chung khawh kha rak biapit tuknak kha si. I minung tampi cu minung tampi cu sianginn kai cu a dih tuk an ti i thong 30 thong 40 man zong in motor kha an i cawk ko si lo ma. An i cawk le warehouse ah an kir ko cu. Warehouse ah an kir i lahkhah cu an ei colh ko ee. Sihmanhsehlaw thong 30 thong 40 cu inn an cawkmi cu kum thum kum li an mongh le motor cu a rawk colh ko cu mu. Sihmanhsehlaw nannih education lei i fimcawnnak lei i nan dihmi cu a dih kho ti lo cu, a rawk kho ti lo cu. Kum ruk nan kai i kum ruk pin lenglei khan cun khaka lei khan cun a tingting khan van lut thluahmah ding kha si cang. I cucaah cun pakhat nu le nih nu le pa hna nih fale fimcawnnak kai lio ah hin umpi a biapitnak cu kum li kum nga te kha tei kan rialpi ko hna lai. I kha pin lenglei kha cu fale minung ah an i chuah a si ah khan cun a let in khan fale nih lawmhnak kha an chuahpi ding kha si. A let in chawva zong an chuahpi ding kha si. Cucaah cun kan harsa tuk timi chikkhat ca temporary mit lawng in au loin hin lawngthlam ca next ca kha nu le pa nih hin kan zoh fian kha kan zohfian khawh kha biapi ngaingai. Cun scholarship te pawl zong hi atu a van chim bantuk khan a biapi tuk i nu le pa nih hin fale hi kan dawt kan ti tawn hna natein Laimi hi investment kan nei maw timi hi ka lehla ngai i natein investment hi fale hrang ah hin kan rak tuah fawn lo. Fale hrang ah le US ram kan phan kan ti fawn. College university an kai tikah scholarship an ngah lo si ahcun zeitindah thong 30 thong 40 man pipi cu mu a har tuk cang. Mah khakha si fale hrang ah hin investment hi nupi nuva ai ṭhi umka mi hna nih hin cun investment hi ṭhit umka te hin kan fale an ngakchiat ka tete in hin investment hi zakhat zahnih ti man hrawnghrang tete in life insurance ti bantuk tete zong ah khin maw investment hi tuahpiak ding hrimhrim an si timi te kha van tenh chih ka duh. Kan i lawm. A donghnak ah atu bantuk in degree nang kan lakpiak i nang cu na dih cang van ti ko usih law a kai cuahmah mi kan naule hna caah maw ka hin Indiana hna cun kan Chin community hi Laimi mino tampi kan um i college a kai cuahmah mi zong an um, high school kai cuahmah mi zong an um. I hi pawl hrang tete ah hin siseh nu le pa hrang zong ah tip a ṭha bik na timi te a tawinak tein vang kan chim tuah law thazaang peknak na sianginn kainak na experience maw? Atu ka naule caah hin chimh ka duhmi hna cu ka ti ka atu sianginn a kai liomi ca zongah hin chimh ka duhmi hna cu teirial hi a biapi tuk. Teirialnak nih hin thil kan tinhmi paoh hi a tlinh khawh. Tei kan rial lo ahcun zei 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 hmanh zeitluk hmanh in kan chunmang hei sang ko seh. Kanmah tein i zuamnak lungthin le tei kan rial khawh lo ahcun zeihmanh kan tlinh kho lai lo. Mah cun pakhat te share ka duh chihmi hna cu minung cu kan duhmi aa dang cio. Kan thiammi zong khi aa dang cio. Mah i midang dang he kan i tahchunh tuk ahcun kan lungre lam khi a rawk. Atu cu mental health chan a si ka ti ka la teh. Mah ruangah hin minung pakhatkhat midang he i tahchunh peng loin hin kanmah le kanmah tu i tahchunh peng u sih. Nizan ka sining kha tuni hi zeitindah ka ṭhatter khawh le tuni ka sinak he thaizing hmailei caah zeitindah keimah tein kaa zuam lai i keimah le keimah kha kaa sersiam khawh lai, kaa ṭhatter khawh lai ti hi i zuam peng u sih. Midang he i tahchunh peng nak cun kanmah le kanmah tu hi i tahchunh peng u sih law i sersiam peng u sih. A ṭhat lei ah i zuam, ṭhat lei in ṭhan i zuam peng u sih. Ti hi forhfial ka duhmi hna an si. Mah cun sungh hi ṭih tuk hlah usih. A caancaan ahcun kan sunghnak nih hin fim tam deuh a kan chim. Sungh hi kan ṭih tuk caah hin a caancaan ahcun thil kan tuah hnga ding zong hi kan tuah tuah ngam loin opportunities tampi a kan lonhtak. Mah caah hin sungh zong hi ṭih hlah usih, bawmh hal zong hi ṭih hlah usih. hmai ah a kan nortertu an si kho ti hi hrawmh ka duh hna. Si si. Kan i lawm tuk hringhran. I a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Atu bantukin a rak ngaitu hi fale caah zawn a ruatmi nan si. Cun education fimnak hi zeitluk in dah a biapit timi hi theih a duh bakmi nan si i atu a hram a thawk ah ka rak chim bantuk in khan fimnak kan timi hi war on our real common enemy is illiteracy an ti. War on our common enemy is illiteracy. Kan common a simi kan ral bik hi zeidah a si ti ahcun Covid te pawl hna a rak si lo. Atu i ramkhat le ramkhat a rak i doh te pawl hna kha a rak si lo. Kan ral kan common taktak cu fimcawnnak ah chanbaunak kha a rak si. Fimcawnnak kan chambau a si ahcun cu nih cun stress a chuahpi lai, sifahnak a chuahpi lai, ngandamnak lei ah chambaunak a phunphun a chuahpi lai. Community ah gangster a phunphun crime tampi impact maw effect a chuahter. Kha bantuk kha si fimcawnnak nih khan community kha a cawisan, innchungkhar a cawisan, ram kha a cawisan. I cucaah cun kan common enemy taktak hi mit i hmuhmi raltuknak hi si loin mit nih hmuh lomi hi bantuk cawnnak te hi a si. Cucaah cun thaizing kip tu kan future khi ṭha tein kan fale hrangah siseh, kan Chin miphun hrangah siseh, hmu kho hna usih, hmu kho cio hna usih timi kha tuzan caan ah hika hin Dr. Tial Ku he biaruah pah in hin kan mipi sinah sharing le van sawm kan van duhmi hna kha a si. I a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. I Laimi cu culture cultural factor an ti i cultural factor ah hin a niam tukmi kan rak si rih. Kan hmuhnak a niam tikah thil hi a biapi rua lo, a biapi rua lo tiin khan thil kha a kalmi kha kan si i cultural factor zong nih hi bantuk hi thil tampi a chuahtermi kha a si. I cucaah cun mah hihi a rak biapi tuk caah khan kan fale hrangah teirial ko hna usih. Kan ral hi zeidah a si timi hi ṭha tein hin i fiang hna usih. Kan fale zohkhenh zia thiam hna usih. Ruahnak expect great expectation he mu kan fale kha zohkhenh zia thiam hna usih timi kha hika hmun in hin van sawm kan van duhmi hna si i atu zan caan ah a rak ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Cu khua cun atu bantukin Ṭial Ku nangmah zong nih na caan tu bantukin nan kan pek caah hin kai lawm tuk ve. Atu bantukin interview kan van tuahmi zong hi kan miphun cawisangtu pakhat na si ti ka ruah ruangah atu bantukin hin hi political religious and political voice in hin biaruahnak te kan van tuahmi kha a si. Mah hihi interview ka tuahmi hna hi hi bantuk lei in ka tuahmi hi kan miphun caah zohchunh awk tlak a si, cawisan awk tlak a si timi te i ka ruahmi kha keimah nih ka ruahmi te kha keimah ka page te in hin kan van sawmmi kan van tuah vemi hna kha a si timi te kha mu kan upat respect kan peknak a si timi kha van chim ka duh. Na khuami na cawisan, na miphun na cawisan, Indianapolis Chin ummi zong nang kan cawisan, kan i lawm. I hmailei ah Pathian nih nai timhnak cungah khan lam in hruai chin ko seh timi kha hika hmun in hin van chim ka van duhmi si. An kan ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Hi vial in kan biaruahnak kan donghter rih lai. Okay. Siseh khah si le zanlei ṭha rih law. Bye bye. Okay.